Karbiang longan kang kaprek arong along kidam tang arkoi ni phai phorni rong ker karkli asonsi lumba jonga hawar kedo theso ajur rong supi longki timunga rong alongta rong ker arkli dunlo longki timunga rong atum pen rong rup ahawar hapat kachepami senji aphan pusi than rong ker arkli lo rong ker karkli amai long rong arlu kaprek asai ki klem kidam kachepadu katuma phan ningke me pen nong etami pajir lo Laso hut kadu kavi banging koi sosiatuma phan chiti malan pe hai hui pilo. Rongkera pharman Dr. Mindar Teron Penta Syntax isi cherabdun puta mayalong pangdaklo. Lan chot kalisi rongker amen pen him ke Dr. me hini ingthansi ningarong chipilo. Theso jur rong sopi longkiti mungarong aradatum pen ke aprang penta hawar hapat mesenji aphan pusi than rongker arklilo. Lason si pining le thotame arklilo. Laso hot inglongkiri ariso athan inglongkiri akesar athan anparta diphu athan aphansi chingki pen chingduk chardomlo. La anchot kali hemphu mukrang irasinja atuma phanta karkli pen chingduk lo pusi alangli rongsopi longkitimung aronga bidisar chejeng rongphar pen pachini. La anchot kali rongker karkli ji aphan Madu penta kirap ke en mithang rongi si angbong edon pensika suri si chirungsi bangso rongker arkli pachun ponlo puta alangli rong parasang ho pen thampon rongker karkli hut womut wokan mesen pusi karkli akuru atum pen thampon thu theso jur rongsopi longkitimung arong rongker karkli asai kuru sar longkitimung inglongkiri akesar lumse timung hemphu amor be murti Jeng tiso diphu athan Mongol Singh terang thanariso inglong ke hai athan arklilo. News report Karbi Anglong Live.